Hello, rimchaksoa sakantikon, dakeming da·al attamde chinga, da·alde Robibar attam ong·a, dakeming da·al attamde chinga dingtangmancha mejao be·en cha·e pekaniko pani puri ga·sue tarie cha·na am·enga. Hai niangbo chinga maike pani puri taria ne. Sabarangde ma·sigen, aro sabarangde ma·sikujaenggen ba maike taria. Hai iako niangaibo. Ian ong·a alu chutney, dakeming alu chutney-o ia babilsesa mesokatengjok. Ia moslako, maiba chat masala ian ong·a. Ia chat masala na·songna mesokatna ia nibo. Ia chat masala ong·a, ia chat masalako tarienga. Dakeming okkri man·aha ne, packet-kode okkri man·aha, aro ia pani puri masala ne, ia masalako on·bo aro kari, ia kari on·gen anga. Dakeming niangaibo. Ia paporkode jo·enga, mitamde punga, mitamde pungja dakenga. Aiao. Ian ong·a pani puri, dakeming ia maiba tari man·aha. Chikode mo, soup-kode, iako on·tisa rudapgen. Dakeming stapjana gita iako rudapenga. Maiko maiko on·e taria niangaibo. Aiao, wa·alko sikniskajok. Kari on·atengjok, ian kari. Ia pani puri masala. Dakeming ian chat masalako on·atengjok. Da·ode mix ka·gen. Ia pani purikode fry ka·manjok, jo·manjok, indiba mitamde agre ramdu ka·anima mainiba ge·sa problem ong·jok. Ia dake pingjaha mitamde, anga salgittamrang ramachim, agre rama ong·ahakon, unigimin pingja, ia dake dakaia. Dakeming ia mitamde pingamo, iarangkode nika, pinga, gol gol daken pinga, iarangde pinga. Ia mitamde pingjajok, ianigimin cha dukde ong·jok. Jeba ong·bo cha·aigenokmo. Ia, da·ode manima angba cha·na i·bana, ia. Angni pani puri tariako. Ia. Bang·a pingjajok, anga aganjok, mainigimin pingja. Ia, chamuchi. De, na·ba asongbo de. De, chamuchi mani tomato ja. Cha·kande, cha·kande, raniba. De, cha·e nicheng mani. Toja aganbone. De, cha·boja. Toa. Toa toja. De, like on·eboda to de. Da·o ia manini cha·ako nina nangkugen. Nigija de. Nigija de, nina kata rua. Tojokna anga da·ode cha·gen. Da·ode angni sajok cha·e nikuna angaba. Mising jani? Koba. Ka·ding ya, kya? Poria ha. Acha, maiba dongpamba. Mising jok mani nade mising jana toba. Ani. Ka·sni cha·bo. Ya. Tojok. Ani kusuk chakjabian dakbarangko cha·bo dakbarangko. Chingkepia. Ya, ya, chona ba? Chona ba. Cha·bo, mani cha·bo. Ya, chona, lani chona. Derang ga·suke cha·enga. Ma, Tengsan. Be, babo. De. Achimbo. Ode cha·kuna angaba, cha·e ra·chengkuna. Erang cha·tong jongtangde bon·gen. Anga cha·e ra·chenggenok. Bye bye. Ode, chingade gipin ong·sajok. Pani puri cha·e maminge, da·oba aro ge·sa party dongana. Mani mangona, degimna mani mangona re·bajok, mani mangi babilsini noko angade da·o. Degimna isi re·baode andalani gimin video ka·bajajok. Da·o manide, iba bostu natenga, mesokna nokna. Bostu natenga biade, nok ning·ao bostu natgipakoba tarieming. Joljol natataenga. Da·o chinga do·o dokengana, do·o dokako sing·e cha·na am·enga, mesokatna. Ara do·o tarigipade. Milama, da·ode? Milakondemo do·ode, mitim dongaigimikon mijalba chingade, mani mangon party cha·andiba video tarijajok. Ia, da·ada do·o tariengana ga·su klemung. Mijalba bian taria, do·o tarinade expert biade, nikmikon hire rim·sime chingade. Ia, do·o tarienga ga·su kle. Da·o so·chakkugen, iako so·kugen. Rataigenok. Niangaibo. Mani maikoba agangenma? Rikrikang kam ka·gipa. Manide da·si salon nate donangjana ia bosturangko. Da·osa notenga nikjok. Tanda ready-ko da·osa notenga bide. Walo natan nambata. Walo natna donbiana bide chimonge. Wal gimik gimik kam ka·nani. Salode nana grigri roaia bide. Maina agri kam ka·jamna de. Wena amo buri ong·enjok ka·na. Are. Achina anja ra·nang ta·rakide. Mo ripengrang manikoba maina ta·rake sina on·a. Bia dongjajokode achade manikon do·ben cha·man. Mani osa do·ben cha·simaenga chade. Ia, kam ka·engana. Dege mingtango mi cha·ako mesok. Christmas ni. Le, on·boda. Special-na dakbengano an·chingko. Mijalna plate gitalo mi cha·na. Dali bisingno kana doka an·chingba mo. Plate gitalo mi. Ia, do·o be·en den·jok. Ia, be·en. Mitim dongade ada·ba. Mijal gita giarang mitim. Be·en den·manjok, da·ode bijak song·najok. Oh, nang·koba mesokatna ia. Ia, hero. Sajo ja·si taringa. Hei, manito ja·si taringa. Na cha·na ong·a? Na cha·na ong·a kon. Bigil ko ong·a de. Bigil cha·na ong·a de. Ia da ko ong·a da mangana. Ja·si taringa de. Na do ja·si su·engana, sapa ka·engana mani. Tik manjong haya mania. Kama ma·sarong hantang. Ya. Party cha·naiba ma? Party. Do·oni party. Jale second trip. Second trip. Last trip. Last trip te bachan cha·na jo. Last trip. Last trip na. Last trip na sandi belok na. Bijak song·engjok bijak, chingade. Do·o bijak. Masala? Rasin e·ching jal·ik nongkninggimin ong·a ia. Ia iade jira, jirako siken. Haldi on·atenjokna mani, do·o be·eno. Ei, do·o be·enkode, neke donaia. Masalarangko sikatjok, haldikode sikatkujaenga. Masalako on·titi tomatkugen. Ini jal·mancha haldikode siken. Kan? Somoi dongjareme riken ia mani mi cha·engjokna ia. Do·o. Oh, do·o. Ia buchi. Buchide, a·osa cheng·na. Ka cha·bengana bide. Ei, ua a·palchi cha·giparangde ia, nibo. Ia. Ni mi cha·genok da·o.